Emmanuel Baptist Church Facebook in nan kut kan in tlaih ṭhan hna i atu ni kan tuah dingmi te cu ti nih khuaruah a harmi zei thil pawl dah a chuahpi khawh timi a si lai. Maw? Mah ti nih a tuah khawhmi khuaruahhar thil kha hmuhsaknak a tampi a um ko na te khan a fawi bikmi pakhat te kan hmuhsak hna le mah te kha mah le inn cio zongah rak tuah khawh si lai. Pawl dah na herh lai ti si ahcun pakhan dei pakhat na herh ma din cun ti na herh lai ti kong kan tuah dingmi sa cun thlalang hrai pakhat na herh rih lai. Thlalang hrai cu mah nak a hmet deuh zongah pei lo ma din cun phayawng rai le meiṭek kan herh lai. A hmasat bik ah phayawng rai ka van la maw? Pyongyang kha maka zun pakan te cung te hin ka van le. Pyongyang van cu a thling tein khan van si mai. Cun kha Pyongyang ka van cang. Mah dih cun tu cu ti ka toih cang lai. Khan Pyongyang cungin toih lo in khan a kham lei tein kan toih. Mai kha tu cu maka zun hrai chungah hin ti luh ding in kan tuah le e maka kheng hi cawi lo ding kan tuah le zeitin kan tuah le maw? Okay, kai thlama. Okay, kha a leng lei ti pawl kha pal pacik khok te lawng tang cang a chungah ti an lut dih cang te mah te kha zei ruang ah dah maka zun ti te kha maka zun hrai chung hin an luh dih timi kha a phi kan mah tein kan rak i ruat cio hna le e kan i ton ṭhan tikah comment chungah khan rak ṭial cio khawh si le maw. Cun a ra lai dingmi ah cun chuncha kan tuah hna lai, hrai cungah chuncha kan tuah hna lai. Mah din cun chuncha taktak a chuakmi zong kha zei ruang ah dah chuah timi kha next video ah kan chimh ṭhan hna le maw.